Balık ve yükselen balıklar 2 Eylül haftasında önemli tabii ki bir yeni ay doğuyor 3 Eylül'de. Tam ilişkiler evinizde ve bu haftaya böyle başlıyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba yeni ay ilişkiler evinizde ve ilişkilerde yeni tohumlar ekiliyor. Yeni başlangıçlar gündeme gelebilir. Hemen o gün gelmeyecektir. 15'e kadar bu süreç devam edecek ama 8'inden sonra hızlanacaktır. Yani bu haftaya ikili ilişkiler de adımlar atarak devam edeceksiniz. Bu bir iş, bu bir evlilik gibi durumlar olabilir. Ama tabii yanılgılara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu hafta Mars ve Neptün karemizde mevcut olacak. Ve haftanın hemen ortasında Perşembe günden itibaren Cuma gününe kadar para, alışverişler, ikili alışverişler, ortak paralar, paylaşılan paralar gibi işte banka hesapları olur, ne olabilir, emlak satmışsındır, birinle paylaşacaksındır vesaire, tapu işleri olabilir. Böyle durumlar mevcut olacak sevgili balıklar. Belki bir fatura ödemesi de olabilir bu arada. Ve hafta sonunda sizin için daha rahat bir hafta sonu geliyor. Ay çünkü Akrep Burcu'nda olacak, su elementinde. Hafta sonu dışarıda gezi, seyahat, küçük ufak tatil veya bir şeyler öğrenmek için araştırma yaparak geçirebilir sevgili balıklar. Yani size faydalı olacak bir hafta sonu geliyor bu hafta. Ve tabii ki bu hafta işte Mars'ın Neptün'le olan karesi, özellikle işte aile içinden olabilir, benzeri durumlardan olabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle ufak tefek sakarlıklara, kazalara karşı da balık burçları dikkatli olsunlar. Tavsiyem bu olacak sizlere. Mars çünkü hemen şeye geçmeden önce Yengeç Burcu'na geçecek ayın 5'inde. Orada bir Neptün'e zorlayıcı bir açısı olacak. Bu arada Mars Yengeç Burcu'na da geçiyor hemen o gün ve artık gündeminizde şey başlıyor bu hafta itibariyle çocuklar, aşk, ilişkiler, oradaki gündemler daha çok sizi ilgilendirecek gibi duruyor. Ve önemli bir konu daha, Plüto retrosunu Oğlak Burcu'nda yapmaya başlıyor bu hafta ve sizin sosyal çevrenize sanki böyle bir dönüş yaptıracak sizi. İşte arkadaş ortamlarına olabilir, işte eski arkadaşlar olabilir. Oradan bir çıkış yaptıysanız yeni bir gözden geçirme, yeniden bir görüşme, yeniden bir konuşma gibi durumlar olabilir. Mesela bu hafta önemli 2 gün var. Perşembe ve Cuma mesela. Çünkü Ay terazide, işte Venüs'te kuzey düğümüne falan kavuşacak güney düğümüne. Paylaşılan kaynaklar diyeyim. İşte kardeşlerle belki zıtlıklar olabilir. Ya da bir zamanlar biri sana borç vermiştir veya birinden alacağın vardır vesaire gibi konular. Bunlar böyle ortak birilerinin tanıdığı çevrelerden gelen kişiler de olabilir. Çok enteresan etki alıyor balık burçları. Bir de Uranüs bu hafta retro yapmaya başlıyor. Mesela balık burçlarının yine kardeşler dedim, demek ki doğru söylemişim. Kardeşler, yakın çevresindeki olan insanlar. Buralara biraz böyle bir atıfta bulunan bir süreç gibi. Orada biraz daha sakinlik ya da sakinliği korumak, çok ani hızlı hareket etmeyip daha böyle sağlam temellere bir şeyleri oturtmak adına verimli sonuçlar verecektir. Biraz bizi durduracak. Bu bir süreç yalnız. Plüto ve Uranüs'ün burç değişimi, retroya ve burç değişimine girmesi yıl sonuna kadar, 11. aya kadar sürecek bir süreç. Mars'ın Yengeç'e geçmesi ise daha Mart ayına kadar sürecek. Çok enteresan bir gökyüzü var. Bizi bir sürece sokuyor ve o sürecin içinde ciddi bir mücadele vereceğiz hepimiz. Haklı ya da haksız, emek verilmiş, verilmemiş, artık ilahi adalet çalışacak. Mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.